Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Schong. An da kucke mer eis dat och direkt un. Voilà. Fro Nummer eent, Moien, wéi geet et? An do hutt der dann ënner Punkt 11 e puer Optiounen. Mir geet et fantastesch, genial, mir geet et super, mir geet et net immens gutt, mir geet et schlecht, mir geet et ganz schlecht, mir geet et miserabel a mir geet et net immens gutt. Hein? Mir hunn, wéi nennt een dat, déi Corona-Kris an ech denken am Moment geet et kengem immens gutt. 2, Wat gesäis du op der Foto? Jo, hei ass d'Foto. Wat ass dat? Ass dat en Auto? Ass dat eng Box? Ass dat en Hiem? Ass dat eng Zännbiischt? Ass dat e Villchen? Ass dat e Gaart, e Keller, e Späicher? Nee, dat si Schong. Dat sinn der zwee Puer. Also een, zwee. Dat ass e Pluriel. Dat si Schong. Wat gesäis du op der Foto? Ech gesinn eng Luucht, en Haus, eng Bréck, en Hond, Turnschlappen, jo, dat ass esouguer nach besser, eng Auer, e Rank. Ech gesinn Turnschlappen, well dat do ass fir Sport ze maachen. Nummer 3, Wéi dacks méchs du Sport? Ech maachen ni Sport, ech maachen eemol pro Woch Sport, ech maachen all Dag Sport. Ech maachen ni Sport. Ah, dat ass net wouer. Heiansdo. 4, Hues du Turnschlappen? Jo, ech hunn Turnschlappen. Nee, ech hu keng Turnschlappen. Also, ech hu vill Turnschlappen. Nummer 5, Wat fir eng Faarf hunn deng Turnschlappen? Meng Turnschlappe si wäiss, blo, gro, schwaarz, giel, rout, neon, gréng, rosa. Also ech hat neon Turnschlappen, mee et huet ee mer déi geklaut. Kee Witz. Also ech mengen net, dass dee lo mat mär hei Lëtzebuergesch léiert. Mee dat ass schonn zimmlech traureg. Mee bon, Karma and payback is hell, you know the deal. An dann 6, Wat fir eng Mark vun Turnschlappen hues du? Meng Turnschlappe si vun Nike, Adidas, Puma, Asics, Asics oder wéi gëtt dat ausgeschwat? Also meng Turnschlappe si vun Asics, ja. Wat fir eng Schonggréisst, oh dat kritt 2G, wat fir eng Schonggréisst hues du? Meng Schonggréisst ass 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Ech mengen tëschent 43 a 44, ech sinn awer elo net sécher. Nummer 8, Wéi dacks keefs du nei Schung? Ech kafen eemol pro Mount nei Schong, ech kafen eemol pro Joer nei Schong, ech kafen ni nei Schong. Ech kafen eemol pro Joer nei Schong. An dat ass net emol ëmmer wouer, well ech passe gutt op meng Turnschlappen op an ech hu keng Loscht do ëmmer erëm nei Turnschlappen ze kafen oder nei Schong. An dann 9, Hues du léiwer Turnschlappen oder Stiwwelen? Ah, dat ass de léiwer, Préférence. Ech hu léiwer Stiwwelen ewéi Turnschlappen oder ech hu léiwer Turnschlappen ewéi Stiwwelen. Dat ass wéi der et dann gären hätt. Ech hu léiwer Stiwwelen ewéi Turnschlappen. Ech hu léiwer Turnschlappen ewéi Stiwwelen. Ech perséinlech, ech hu léiwer Turnschlappen ewéi Stiwwelen. An elo sinn der vläicht déi soen, Ah! Kann een och soe wéi? Natierlech kann een och soe wéi, awer da fält den N ewech. Kuckuck, ech hu léiwer Turnschlappe wéi Stiwwelen. Ah jo. 10, Merci fir d'Gespréich, bis déi nächst Kéier oder bis déi nächste Kéier. Ech mengen, et ass besser, et seet ee bis déi nächst Kéier. A war gär geschitt, bis geschwënn Äddi. An dat war och schonn eist Gespréich vun haut. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.